Koarusie pahn patohwan, ehu ehu kahlap, ehu ehu kupwur nan wasahn kaweid en rahnwet. E pahn sang nan 1 Timoty, irelaud 3, iretikitik 1 lel 5. Pelien Tiehmpo 389. Kumwail iang nan wasahn kaweid. 1 Timoty irelaud 3, iretikitik 1 lel 5. Sapwellime. Ma kumwail ketin diar, I pahn ehupene ni manaman, e mahsanih: Koasoi mehlel koaros, ma mehmen me kin wiahla kaun en mwomwohdiso, e kin inenen doadoahk mwahu. Kaun en mwomwohdiso men uhdahn pahn pwung, e pahn pwoudki lihte men, oh e pahn ese dahme e pahn wia, kak en kaunda insenei, oh ese koasoandi. E uhdahn pahn kasamwolong aramas en keieu men nan imwen. E uhdahn pahn kak padahk. E sohte pahn kamamsakau, de padek oh mehlel. E sohte pahn kakohng mwohni. E uhdahn pahn kak apwalih mwahu eh peneinei oh nah seri kan pahn peikiong ni wahu unsek. Pwe ma aramas emen sohte ese duwen eh pahn apwalih pein eh peneinei, a ia duwen eh pahn kak apwalih mwomwohdiso en Koht? Kauno Koht en ketin kapaiada sapwellime mahsen. Oh I pahn patohwan keiong senior pastor en mwomwohdiso en Pohnpei, Wahnpoaron Kodoro Loren, me pil wia chairman en rongamwahu nan pwihn apwapwalih oh nan mahsen en rahnwet. Pahn patehng sakarada kan ketiong me pwon. Mister President, sounkaweid, keidi koaros me duwehte nan doadoahk. Rahnwet e wia rahn kesempwal ehu ong kitail. Nan sapwellimatail kaweid mwotomwot en rahnwet, ire riau me patohwan pilada. Keieu, kadepe, keriau, papah. A kitail kin koasoia pwukoa. Pwukoa mahsen en Pohnpei e kasalehiong kitail me I dipada, a ih ong pwukoa. A papah, ih me Sises mahsanih nan Madiu irelaud 20, iretikitik 12 mahsanih, sohte kohdohng kumwail en, I en papah kumwail, I en kohdohng kumwail en papah, a I en papah kumwail. Pahr 160, 116 doar powe, kitail kasarawi kataman en luhk en mwohn. Rahnwet e kesempwal pwehki kataman e sohte wiawi mwohn doadoahk pahn wiawi. A kataman e kin wiawi rahn me pahn pwuri. A ih pahr 116, luhk en mwohn tepda Pohnpei. Nan pahr 1811, e tepda nan sapwellime 1881. Mie emen wahnpoaron me adaneki, adaneki Francis Clark. Mwahnakapw menet, ansou koaros e kin inenen ngoangki kilang apwalih ia mwomwen e pahn kairada me kuloak. Eri ansou me e tepda doadoahk nan Boston, Massachusetts, ih kahdanekihla pwihn wet adaneki Young People Christian Association. Young People Christian Association. Pwihn wet kekeirda nan Amerika mwurin pahr pahieu, irail me kuloak daulier 30,000. Eri mehn chairman ese program wet re iang peki, a irail pekihda nan iang Anglican Board, me irail en wahdo program wet ong Micronesia. Eri ansou me irail kadarodo aramas ko, mie emen ohl me re kadar, adaneki Sixtus, me iang kohdo. Eri iang kohdo, kohla ruk Doctor Gray, Reverend Gray, me mihmi Owa-Madakiong me soh, e pahn dohdi iang kiht sawas wasahn. Eri ih doadoahk Owa lao lel 1909, I mean 5. A ih irail ketipin doadoahk wet nan mwomwohdiso en Owa, I kin pwon ipwidi tepda wasa Owa. Rahnwet e kapwuriamwei pwe I men likamw atail ouraman e pwungehr, pwe kitail pahn uhdahn pwuralahng me pwung. Kumwail en mwahngih nan sampah, Kosrae oh Pohnpei kelehpw me aramas mah me towe mehlel pwihn wet. Nan sampah pwon me pwulopwul. Doadoahk en rahnwet e pwung. Kitail pahn pilada mwahnakapw pwulopwul men pwehn kak apwalih irail me ese anahne me pwulopwul sang kitail me mah. Kitail me mah pahn mwohd oh wia sapwellimarail, arail pwukoa sounkaweid ong doadoahk wet. Nan pahr 1964, Wahnpoaron Martin oh ngehi iang towehda mihting nan sampah, mihting laud ehu ong Yukon Pwon, wiawi Honolulu. Ketpene wet e pokono me pwulopwul over 600. Over 600 nan Honolulu. Ahpw me mah me malaulau, irail me wia arail sounkaweid. Ma kitail pahn kapwurelahng ni lokaiahn chairman, Yukon Pwon. Dahkot Yukon Pwon? Yukon Pwon wehwehki youth, me pwulopwul. Kitail me mah kan dahme kitail pahn ahdei, pwe kitail wahula wehwehki soahng koaros, kitail doudosang nan irail ko, kitail pahn sohpeila apwalih irail me pwulopwul kan, en dehr smoke, dehr sakau, dehr met, pwe ren kak keirda nan mwomwohdiso. Ih atail pwukoa. A kesempwal en medemedewe en samatail ko, me kitail pahn kolokol, sohte pahn kadarsang me mah, me mah kan en apwapwalih doadoahk wet en rahnwet. Kahrehda e uhdahn kesempwal ong kitail nan atail kilang doadoahk wet, kitail song en kapwaiada. Eri nan irair en ansou tohto, irair en kohkohdo, keieu, kitail mwomwohdiso, kitail seri en ansou. E konehng kitail kihong atail tungoal de sapwellimatail kaping laud ong samatail, irail ko, pahpa en pwihn ko, kolokoldo program wet pwe pahn mwahu kitail. Kahrehda pwehki Pohnpei anahne kehlail Yukon Pwon, sohte mwahnakapw men, peinkapw men pahn kak ale doadoahk en mwomwohdiso ma e sohte iang pwihn wet. Eri nan atail wadek nan met, ia patohwan Pohl, patohwan Pohl, kitail koaros en patehng Pohl oh wia sawas en rahnwet me kasalehiong kitail. Mehmen me men doadoahk ong mwomwohdiso, keieu pahn da, pahn pwung. Keriau dahme pahn wia, e pahn kohki lih chairman. Kesiluh dahme pahn wia, e pahn ese padahk. Uhdahn e kesempwal. Nan met, me pohnangin me pahn koaros ia, ma e sohte pahn ese koasoanehdi ah peneinei, a iang mwohn, e pahn apwalih sapwellimen Koht aramas. Kaidehn. Kahrehda ong kumwa rahnwet, mwahnakapw riemen me kasarawi rahnwet, mahsen wet ong kumwa, oh kiht me mah kan, se pahn patehng Pohl oh iang kapakap pwe doadoahk wet en kak pweida rehmw, oh kumwa en kak apwalih. Wahnpoaron, e pahn kasarawi ong wahnpoaron en Pohnpei. Ahpw ansoun doadoahk, e pahn doadoahk men. President en CE, e kasarawi Pohnpei pwon. Mwomwohdiso de, imensek, pahisek samwa, mwomwohdiso en Pohnpei ansou wet, Pohnpei oh iangahki maskini kan. E pahn soun apwapwalih, oh soun kilang dahme pahn kak konehng. Ma kitail sohte pahn sohte kak accomplish. Ahmw mohngiong tohto, doadoahk pahn kak pweida. A ia mohngiong tohto kan? Iet kitail. Kitail en iang patehng kapakap, patehng kapakap, doadoahk en pweida. Pwe sapwellimen Kauno doadoahk rehn kitail mehn Pohnpei en kak pweida, en kak mwahu. Maing ko, me kesempwal en ansou kiset kitail kak en challenge ong emenemen kitail. Ia atail, I kamehlele me simple, e mengei. Kitail en kak mwohndi oh katohrehla atail ansou, peki Kauno ketin sewese doadoahk oh wiawi rahnwet sang met kohla, pwe doadoahk pwukat en kak pweida pahn doadoahk wet. Ma kitail kahdaneki, ma kitail kamehlele me sapwellimen Koht doadoahk wet, a dahme koaros, dahme I pil kapakap, kitail pahn peki sawas, Koht kelehpw me sapwellime sawas en kak sewesehda kitail ansou koaros. Eri iei me sapwellimatail mahsen en rahnwet, I oaralap sewesehki kitail, kitail en kak wehwehki. Panau en Timoty, panau en Pohl ong Timoty, e kasalehda doadoahk en nan mwomwohdiso. A ma kitail men ese ia wasa mwomwohdiso poadadahsang ie, a kitail wadek wiewia, irelaud 2, kohla kanekehla. Wasa me kitail ese me ih wasa me mwomwohdiso tepsang ie. Mwomwohdiso sohte tepda ansou me Sises ketiketsang. Sohte wiawi. Ansou me ketida, oh padahk irail pahn pwurehng padahk ong kumwail Ngehn Sarawi. Ngehn Sarawi pahn tihko kumwail, a kumwail pahn kak kalohki mahsen en Koht. A iei ansou me mwomwohdiso tepda. Kahrehda pwihn riau wet, mwomwohdiso, kitail en kamehlele me koaros me kamehlele me Sises wia arail Sounkomour, irail kisehn wehi Koht. Kitail en kapingki me doadoahk wet, pein emenemen kitail en kak kapingkihong Kauno me atail pekipek, atail sawas en kak utuhtpene, pwe kitail pwihn ehu, kitail aramas tehn mehlel me ngehi me mwoalen mwekid men. Ahpw ansou me wiahla souleng, I mwoalen sampah, souleng koaros riei, souleng koaros kisehn. Kahrehda kitail en kak lohpene ih me limpoak kak pweida rehn ehu mwomwohdiso. Maing ko, iei sapwellimatail oaralap, kaweid ni oaralap, mwotomwot ong kitail, ahpw en kak sewesehki kitail ia wasa me kitail ketiket ie, ia wasa me kitail kak wia sapwellimatail sawas.